Sölvi og Martin Quinn. Tuesday. Íbrahim gefur Tuesday. Íbrahim nafnir svo. Næsta glímuverði, Tómas Hammer, Tómas Breiðar. Ég veit það. Tómas Breiðarsson. Tómas Breiðarsson frá Mjölni, velli. Og svo verður hjá þeim sem á hann alltaf að hafa stig eða hvað. Það sé eiginlega að hafa. Vil ég ekki taka þetta svolítið eins og hérna síðan og byrja það eins og næstur að vera Jú, ég er að ná því í síðan. Tómas Breiðarsson, velli. Svo er tilbúinir. Logi Geirsson, Ari Bjering. Tilbúinir Logi Geirs Ari Bjering. og Ari á velli. Ari. Alright, Hammer, þá bara, hann er bara sigurinn, hann tekur í hendina. Hann er kominn. Tómas Breiðars, síðasta sér. Logi Geirsson og Ari Bæring. Tilbúinir Sigurgeir Heiðarsson og Martin Quinn.
Börja! Stopp! Sigurgeir og Martin tilbúin eftir það, Kormákur Snorrason og Sveinn Júra. Sigge. Sorry. Börja! Stay inside. Tilbúnir Tómas Hammer og Logi Geirsson.
þetta er mjög eftir þetta líka. Svitamenn, nei, við eigum ekki, þess vegna erum við aðeins þessu. Gleymdist eitthvað. Já, hingist. Það var ekki tiltekinn að við veitum ykkur að henda þeim eða. Sigurðar, hann með sko svona lengra á bönn. Já, ok. Já, þetta er að fá þau við hann. Það geta fengið að það. Byrja!
mínúta. Tími. Tómas Hammer og Lauri Geirsson tilbúna að hekla og Mario núna sig. Ja, zitten we. Börja! Niemand in. Hekla María og Móna Sif, tilbúinir á velli. Móna, ekki svo vel.
Joen Silke Heidason och Sönke Bjuna. Bra!
Börja! Passa, passa,
Ari Sigurðsson, Atlanti. Hann settur í kvöld. Já, hann settur í kvöld. Já, það er fyrir kveikan og þú tollar. En ég næði að halda það með einu hný á gólfinu í 3 sekundur. Það er 2 stig til. 2 stig til. Ok, þannig að ef ég tekið niður og hann kvöld þá er það meira. Heklumarja. Grímuna sem er að byrja að tala um næstu í röðunum að koma úr að byrja. Tómas Hammer og Sindri Heiðarsson. Það er 4 mínútur í umhald. 4 mínútur. Tilbúinir eftir þessa glímu Davíð Sigurðsson og Elías Leika. Davíð Sigurðsson og Elías Leika tilbúinir eftir þessa glímu.
1 minuta. Mira,
fyrir fyrst að fá Mána Sif. Mána Sif fyrir að fá, það er lokaður. Já, það kom ekki næsta leik. Koma ekki næsta leik? Það verður bara Davíð Sigurðsson og Elías Leka á völl 1. Eftir það eru úrslitaglíma í karlar -99, Logi á móti Júra. Step back, step away, step away, step away.
Ein mínúta. Tími.
5. Þetta er bara sem decision. Já, nei, bara ég setti bóðið. Næsta glíma er úrslitaglíma í -99, Logi Geirsson móti Sveinbjörn Júra. Eftir það byrja 77, Ásgeir Ásgeirsson vs. Guðmar Kristinsson. Úrslitaglíma, legg okkar! Tilbúinir eftir þetta, Aron Ingi Kevinsson og Jón Frank Jóhannesson. Come on, Captain! Let's go! Byrja! Come on, Guðmar!
Aron Ingi, Reykjavík Gamma.
Jón Frank. Eftir það tilbúnir Jón Fast og Hlynur Freysson. Tilbúinn Alejandro og Jónas Hákon.
Á hann hérna? Já, nei, hann var aldrei kominn. Það var alltaf á Tilbúnir Gabriel, Orri og Steinar Bergsson.
Setjum maður aftur í samband. Já, þetta var samband. Næsta glíma, Ármann og Brynjar. Tilbúin eftir það, Björgvin Snær og Emil Daði. Brynjar! Já, Björn. Ekki Brynjar. Nei, er það Ármann? Já, Ármann. Brynjar! Brynjar, ertu Brynjar? Nei, ekki Brynjar. Brynjar Samja! Frá Mjölni. Emil, já. Já, tilbúin eftir það, það er ekki þetta. Byrja!
Nilsson. Næsta glíma Ásgeir Ásgeirsson og Lárus Stefánsson. Ásgeir! Næsta glíma á velli 1 eru Aron Ingi Kevinsson og Valentín Fels Kamales.
Ein mínúta. Aron Ingi Kevinsson kom á móti 1. Næstir eru Aron Ingi og Valentín. Eftir það eru Jón Fast og Aron Óli. Ég vil að
Bíða aðeins bara. Næsta glíma Jón Fast á móti Aron Óla. Tilbúin eftir það Jónas Hákon og Breki Harðarsson. Næsta glíma, Jónas og Breki, tilbúinir Steinar Bergsson og Baltasar Dilja.
Baltasar. Baltasar, Delia. Hvað annar að þriðja okkur? Þeir eru líka allir skráð. Þeir eru allir skráð. Baltasar. Það er í hús. Tilbúin eftir þessa glímu Ármann Jóhannesson og Bjarki Ómarsson. Stopp! Börja!
Bjarka Ómarsson, tilbúin eftir það Björgvin Snær og Davíð Sigurðsson. Björgvin Snær og Davíð Sigurðsson. Davíð. Tilbúnir Ásgeir Ásgeirsson og Valentín. Næsta glíma er
Ásgeir Ásgeirsson á móti Valentín. Tilbúinn Aron Óli og Breki Harðarsson. Niður svona á miðjum.
að glíma er Breki og Aron Óli. Tilbúin eftir það. Já. Byrja.
Breki Guðmunds segir að fjörgólfið bara verið Olsson. Mótmælum niður, það gerir Olsson. Næsta glíma, Steinar Bergsson og Bjarki Ómarsson, tilbúinn Björgvin Snær og Valentín.
Börja!
Næsta glíma er bronsglíma og við þurfum að bíða smá í svona 5 mínútur til 6 mínútur.
Þetta bronsglíma í -77, gefið þeim gott klapp.
glíma, Breki á móti Valentín. Það var bara eitthvað mismunandi. Nú, ok, það var ekki upp í bara...
fyrsta glíma í opnu flokki karla, Aron Ingi Geirsson og Kristófer Þorsteinsson. Ekki minna. Gæti verið að henda. Aron Ingi Geirsson og Kristófer Þorsteinsson.
Næsta glíma eru Ari Bering og Breki Harðarsson. Tilbúinn Davíð Sigurðsson og Emil Juan Valencia. Davíð Sigurðsson og Emil Juan Valencia. Davíð Sigurðsson og Emil Valencia. Davíð Sigurðsson. Tilbúnir Stefán Rögnvaldur.
Næsta glíma Stefán Fannar móti Rögnvaldi Skúla. Tilbúinir eftir það Jónatan Jens og Steinar Bergsson. Byrja!
Ja. Næstir eru Jónatan Jens og Steinar Bergsson, tilbúin eftir það Sindri Dagur og Guttormur Árni.
Steinar, krossið söndur og rassin blótt og byrja að róla að vinna niður gegn. Steinar, byrja bara að róla að vinna niður gegn og þetta jafntefni. Kom fram, byrja að vinna. Róla, Steinar! Tilbúnir Emil Daði og Viktor. Byrja.
ætlum að vera með stíðast Byrja.
Smash the hot guard, Victor. Right elbow, one. Victor, sjá vinstri hliðina, hann er ekki náðu opinn. Bakka aðeins. Harka bara flötu. Næsta glíma, Diego Valencia og Logi Geirsson, tilbúin eftir það, Breki Harðarsson og Aron Ingi Kevinsson.
Rikard. Ja, alltid det. Man kommer från sin resa.
Næsta glíma eru Breki Harðarson á móti Aron Inga Kevinsson. Tilbúnir Emil Juan Valencia og Stefán Fannar. Byrja. Time for the hand grips. Get the grips you're happy with. Yes, yes. Balance from it. Yes. Reset right side. Then go for your Aoki. Half butterfly with the left foot. Leg space. Yes, frame under the neck. Left foot in, right foot across. Right. Squeeze underneath. Then switch to the back. You can stand back up if you want. Active with the hands. Yes. Crossface. Then switch to the finish head. Yes. Active hand fighting, breaking. Active great fighting. Look at him. Active with the hands, breaking. Keep marking the hand to get your own grips. Nice breaking. Active with the collar side, break grips, reset shoulders, go. Active with his left hand, breaking. Yes, float on him, heavy, pass this foot on your left side. Put it between the legs, heavy, lock the hands, that's it. You can start passing on your left side, right knee across, left hand on the knee, heavy with the tripod, low with the head. Keep marking the knee with the left hand. That's it. Heavy with the tripod. Pummel your right leg out. Yes. 90 seconds, keep it down. Your
Your left hand mark the knee on your left side. Focus on the left knee. Leave knee on the left side. Free your left wrist. Pass this knee. Yes. Now use your right hand to pass the knee shield. Yes, exactly. You can probably right foot out as well. And then crush. Yes. And break. Okay, frame. Keep your hands on the table. Control the distance. Directly keep your hands on him. You don't have to run after him. Keep contact. Keep contact. 20 seconds. Scroll to the right hip. Scroll your right hip. Or pass the hook. Yes. Cautious the triangle. Yes, cautious the triangle. Time. Hey! Næsta glíma, Emil Valencia og Stefán Fannar. Tilbúinn Steinar Bergsson og Sindri Dagur Sigurðsson. Næsta glíma, Steini Bergsson og Sindri Dagur Sigurðsson. Tilbúinn Viktor Gunnarsson og Logi Geirsson.
Tilbúinir Breki Haraldsson og Stefán Fannar, næsta glíma. Byrja! Started calling on the phone in real life. Byrja!
Ég var fyrir misteri kynningapartíu, hvernig inkorporita þetta. Ég verður ekki. Tími. Byrja! Næsta glíma, Sindri og Logi. Gracias.
10 minutos trocar. Jimmy.
Næst er bronsglíma, við tökum smá pásu, það er Sindri og Breki Harðarsson eftir 7 mínútur.
Very nice to see. Bronstíma í ofnflokki, Sindri Dagur, Friðrik. Koma.
Nice sweep. Það úrslitaglíman í opnum flokki karla. Logi og Stefán Fannar, gefið gott slag. Uma úrslit! Hold on.
Ein mínúta eftir strákar, engin stig komin. Koma aftur, ná stegum strákar. Voru meira aktív, let's go. Vinna þessa glímu. Koma ákveðin. Fylgd eftir þessu. Koma ákveðin núna strákar, koma. Það 20 mínútur viðbótar, þannig að fyrstu stig. Fyrsta stig er Atlantis. Bóttir strákar, koma. Ein mínúta. Hálf mínúta. Koma strákar, alltaf keila á það. 20 sekund. Gef allt í það, koma. 10 sekund. 10 sekund, koma, finna stig. Sprengja, klára þetta kraft. 5, Klára krafti, koma. 3, 2, 1, tími.
Han nämner inte han var sen. Han säger en del. Það er komin dómar okkur, það er komin eitt og eitt hér. Já, ok, eru öll sammála? Nei, Nei. það er 2 mútið. 2 mútið einu, ok. Já, smútt. En betur ekki 2 mútið viðbúta? Vika, hvað? Það er ekki 2 mútið viðbúta. Fyrir var 2 mútið viðbúta. Ja, 2 mútið viðbúta. 2 mútið viðbúta. Og sama bara. Ja, býtu Vika, hvað er það? Já, það verður bara að vera hann. Það er bara hann. Nei, það er bara reglur dómar. Alright, it will be verðlaunafhendingu.